Selamat pagi, Mbak. Apakah benar Ibu yang bernama Ibu Yundina ya? Iya, benar, Mbak. Sebelumnya perkenalkan, nama saya Diti Nasari, saya mahasiswa Prodi S1 Keperawatan BUMKT yang hari ini akan bertugas dari jam 7 pagi sampai jam 2 siang. Hari ini saya akan mengajarkan teknik batuk efektif kepada Ibu. Tujuan dari teknik batuk efektif ini sendiri adalah untuk membantu mengeluarkan dak Ibu dan mengurangi sesak napas yang terjadi pada Ibu. Apakah Ibu bersedia? Bersedia, Mbak. Sebelum saya melakukan tindakan pemeriksaan ini, apakah ada yang ingin ditanyakan? Tidak apa, Mbak. Baik, kalau begitu kita langsung ke tahap pemeriksaannya, Bu. Baik, Mbak. Baik, Ibu, sebelum melanjutkan ke tindakan pemeriksaan, saya ingin bertanya, apakah Ibu mempunyai? Saya mempunyai batuk berdahak dan sesak napas juga, Mbak. Baik, kita langsung ke tahap pemeriksaan nanti ya, Bu ya. Baik, Mbak. Baik, Ibu, demi kenyamanan Ibu, kita ke posisi terlebih dahulu ya. Baik, Mbak. Saya izin taruh bantuan sebentar ya, Bu. Nah, sebelum kita melakukan tindakannya, saya akan menjelaskan terlebih dahulu bagaimana teknik batuk efektif. Pertama, nanti Ibu silakan tarik napas melalui hidung agak dalam sebanyak 2 kali, lalu keluarkan lewat mulut secara perlahan. Dan saat yang ketiga kalinya silakan tarik napas sedalam-dalamnya melalui hidung, lalu keluarkan lewat mulut dengan cara batuk, lalu buangkan dahaknya di sini. Baik, apakah Ibu paham? Paham, Mbak. Baik, kita langsung mulai saja ya, Bu ya. Baik, Mbak. Silahkan. Baik, Ibu sudah. Apa Ibu ingin membersihkan tenggorokan Ibu dengan air putih? Tidak kosong, Mbak. Baik. Baik, Ibu, nanti saya akan kembali lagi ke sini sekitar jam 12 untuk melakukan tindakan pemeriksaan selanjutnya. Sebelum saya meninggalkan Ibu, apakah ada yang ingin ditanyakan? Tidak ada, Mbak. Baik, sebelum saya meninggalkan Ibu, saya akan mendoakan Ibu. Ibu cukup mengaminkannya saja. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbana si'asi bil ba'sa isbi antas safila shifa'an illa shifatuka shifa'an la yugadiru saqama. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Baik, Ibu, saya permisi dahulu. Nanti jika Ibu memerlukan bantuan, silakan menghubungi saya atau teman saya yang lain. Baik, Ibu, paham? Paham, Mbak. Baik, kalau begitu saya izin pamit undur diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.